Croeso i'r Peiriant. Wythnos yma, Dylan Jenkins sy'n ateb y Peiriant. Helo, Dylan. Helo, shmai. Wyt ti'n barod I gael dy gwestiynu? Ydw. Cwestiwn 1. Pwy yn y sîn roc Gymraeg bys yn ennill feit yn erbyn ceffyl? Garmon a Bion. Garmon a Bion. Garmon a Bion. Garmon Pydew. Boi'n hard as nails. Scary. Cwestiwn 2. Quiz Zoom neu banana bread? Ti'n be? Dim ond y ddiweddar fi mewn I banana bread. O ddim actually neud o fy hunan, ond pobl eraill yn neud ei fi. A... God, mae'n anodd I fi ôl brenin. So banana bread. Na! Take it back. Quiz Zoom. Cwestiwn 3. Mylet gorau ti erioed wedi gweld? Rihanna. Cwestiwn 4. Hoff fath o datws? Mash. Mash. Cos mae mash hefyd... Mae mash basically sy'n fewn fish cake. A mae fish cakes yn un o hoff pethau fi. Fish cakes o mash. Mash. Na, mash. Cwestiwn 5. Gogs neu hwntws? Pobl Aberystwyth. Cwestiwn 6. Round a round neu pobl y cwm? Obviously, round a round. Geith pobl o cwm fynd I ffwcio. Sorry. Cwestiwn 7. Pwy yw dy hoff celeb Cymraeg? Steffan Dafydd. Yes. Steffan Dafydd. Nice guy. Cwestiwn 8. Radio Cymru neu Radio Cymru 2? Radio Cymru... Radio Cymru. Radio Cymru. Cwestiwn 9. Dy hoff oil? Green Man. Green Man yw'r gorau. Ond hefyd mae gwyl really nice yn cnwch coch bwys Aberystwyth ar enw Tan y Mynydd. So, shout out I hwnna. Cwestiwn 10. Pen arall ar dy droed neu troed ar dy ben? 100%... Wait. Ydy'r pen... Ydw i'n gallu siarad efo'r pen? Ydy'r pen... Ydyn ni efo'r un brain? Na, brain arall, surely. Then, in that case... Sy'n ni gael troed ar y pen, so bod fi'n gallu gwisgo, creu a dylunio math newydd o hetiau ar gyfer pobl sy'n fod troed ar eu pennau. A ti'n really fel zono mewn ar y farchnad bach yna a wneud loads o cash. Yeah. Cwestiwn 11. Gig gorau ti erioed wedi chwarae? Priodas Dylan Hughes o Resources / Radio Luxembourg / Ynys efo fy ffrind gorau Tom. Fe oedd yn priodi ei chwaerau efo Dylan Resources, maen nhw'n mynd yn confusing, a fi oedd y DJ, a nath ni chwarae Marged o'r blino fel can ola'r briodas, a oedd e'n clas, Cwestiwn 12. Gaeaf neu'r haf? Yr haf, achos ni'n cael bod mewn ceiau a ddim gwisgo shoes tu fas. Rwy ti wedi ateb y Peiriant yn llwyddiannus. Diolch. Tara!